räägin täna sellest, et erablogidega on võimalik ka raha teenida ja põhjus on väga lihtne. Selleks, et see blogi oleks hea ja loetav, tuleb väga palju aega investeerida selle blogi pidamisse ja kvaliteetpostitustesse. Tegelikkuses on võimalik oma eralõbuks peetav blogiga teenima panna. Miljonäriks sellega ei saa, aga võimalusi on hästi mitu. On Google AdSense, mis sobib osadele, on reklaami ja sponsor lahendused ja siis see, millest täna kõige rohkem räägin, on motivpostitused, ehk siis motiveeritud postitused, kus inimesele ei maksta mitte sellest, et oleks banner üleval või oleks blogi statsionaalselt mõne kaubamärgiga seotud, vaid on võimalik reklaami kliendil osta konkreetsel teemal postitus igasse blogisse. Ja Alteks on siis Eestis esimene, kes seda motivostitate võrku haldama hakkab.